Hey, nsabumbi yore igorambi yatore nebirero byoka kurugwa tutigete intutweka ine tigankobori yani gwanze riroba gutubwa ukamwa namara gutubwa ugatige gatanda kione mature singiyo gachikorana mesa ndugu yechibao amakweli aya awetagare nagote tariko kanyaba keba gote abataka nabandu ndite yirogete nirago chara balibo katwanjete ndikago senaro aragote ndikama kweli aya araisaneke nimanyete tobwati simu ne pamba ntwa kovekirta matokorende pora gweli ogeli gakira na twako Misiri ekero kwarenge moya nigo twamenyete kana ni korende bona yabere Misiri yangeria twakwene tinero yagotire ngotomere yende ndagireri wanchita yayiri ngobegere kende igitamba kiri kwarare bite yakendire ngotomere kende igikoro tukwabe giti kyagotire ngotomere kende kurugenda ndori guchirochi amaisa beira nsoko twakure tutugatigara bataka rira bari kabe sonko kero mwaka ni gotoko inyora ay no te inyorete no torengerete nonye gwanchite chitoro torare timono boka togo sobokora rambuka mogosorioka njira teyo ndago tabitimoka no marembe o inchenta bwati ebukwego teba bwasi gwachita nagayare nike maene ngobwati amakweli aye agwetagare nagote tariko ganyaba keba gote abataka nabantu nditeye irogete ndikagusa nararagote ndikama kweli aye araisanike nimanyete tubwati simu ne pamba ntwako bekirta matokorende ore gweli ogeli akirina twako Misiri ekero kwarenge moya nigo twamenyete kana nikorenge bona yabere Misiri amakweli aye kana nokwe waturi dabo ibuli kana yabo bakwe waturi dabo nabamintu abasani abairi abanchi baito kana yabo bakwe